Раҫҫейри чи лайӑх спортсмена суйлаҫҫӗ. Номинантсене ҫулталӑкра тӗрлӗ ӑмӑртура ҫӗнтернине кура палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче чӑваш хӗрӗсем Клавдия Афанасьевӑпа Анжелика Сидорова та пур. Пулас ҫӑлтӑр номинацире Клавдия Афанасьева мала тухма пултарать. Вӑл хӑвӑрт утассипе Европӑра мала тухнӑ тата Европа кубокне илнӗ. Шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидорова та ҫулталӑк спортсменӗ пулаять. Вӑл кӑҫал Прагӑра иртнӗ Европа чемпионатӗнче ылтӑн медаль илнӗ. Пекинри тӗнче чемпионатӗнче финала тухнӑ. Европӑри командӑсен чемпионатӗнче иккӗмӗш пулнӑ. Кӑмӑлланӑ спортсменшӑн Раҫҫей спорт министерствин сайтӗнче юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗччен сасӑлама пулать. 2015 ҫулхи чылай спортсмена чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче палӑртаҫҫӗ.